Hello, nabonchauvin Bible thusim ngai kit din kahin lem kit uve. Tuni in lengpa Solomon in chihna ana thum thusim chomcha ngai kit u hite. Hiche hi Lengte 1-na bung 3 chang 1-na pat chang 15 chule Thusim bu 1-na bung 1 sunga chun akimun ahi. Lengpa David chapa Solomon in Israel lenggam chu atuh chah in Pakai a Pathen vangboh jal in athanei lheh jeng tan ahi. Nikhat hi lengpa Solomon in sepai 1000 cheng, 100 cheng lamkai ho le vaipo thunei ho, insunga upa chengse chule mipi dang jouse jong Gibeon muna Pathen houna muna ama toh kilhon cheh din aseiyin thu apeh e. Ajeh chu hiche Gibeon muna hi Pakai lhacha Mose in gamthip noiya asemdoh Pakai chenna kitepna thingkong chu hikoma akoi jeh uva, hikoma chu che ding ati ahi. Ahin hiche kitepna thingkong hi apa David in Kiriath Jearim a pat ahin potdoh a, Jerusalem khopi a akoina dia asem ponbuh sunga chu akoi u ahitai. Amavang Gibeon khoa hi Uri chapa Bezalel semdohsa sum-eng maicham chu Pakai houbuh maiya kitung jing nalai ahijeh a Solomon le houbung pumpi Pakai a tao dia hikoma chu che ji ahiuve. Hichun lengpa Solomon asepaite le upa chengse toh alhonin Gibeon mun chu alhung tauvin ahi. Hichun lengpa Solomon in gancha 1000 jen athat in maicham chunga kilhaina abolin Pakai ahou tan ahi. Hiche jan chun Solomon henga Pathen ahung kilah in, ipi peleng nadei jam tin adong tan ahi. Hichun Solomon in, itin jong kapa David nalungset jingin tun ama khelin leng neichansah tai. Vo Pakai Pathen, kapa henga natepsa chu molso tan. Ajeh chu simjoulou mihem hijat chunga hin leng neichansah in, amaho kavaihom theina din kangaichat khoh pen, chihna le hetkhenna neipen. Achutilouleh namite hijatpi hi iti kavaihom jou ding ham ati. Hichun Pathen in Solomon ahin donbut paijin, nadei lhen hi thil dihtah ahi. Nei le gou, minthanna le namelmate thi ding ham, ahilouleh nahinsotna ding ham kithum jalouvin, aleng diuva kapansah kamite chunga navaihom themna dinga chihna le hetna nathum joi. Hitobanga nagel jeh hin chihna le hetna peh ingting, keiman haona jouse le nei le gou jong kapeh a, chule jabolna jong kapeh ding. Hitobanga thil hi nangma masanga lengten jong anei khah lou lai ahin, nangma nunga hung lengchang ding lengten jong hitobanga thil neijah khat jengcha jong hung umlou hel ding ahi, ati. Hichun Gibeon khoa kikhopna ponbuh mai mun thengphunga konin Solomon chu ahung potdoh in Jerusalem a ahung kile kit tan ahi. Hiche apat chun Pakaiyin atepna bangin lengpa Solomon chu chihna le haona le minthanna apen, hiche lengpa Solomon achihna ngai dingin vannoi kol kimvela konin mi anitin ahung jingin chule ahaona le aminthanna ho ve dingin mi jong ahung jing uvin ahi. Hijeh chun hiche Solomon lengpa hi vannoi leiset a ama tobanga chihna nei le ama tobanga haona nei chule ama tobanga minthanna nei ana umpon ahi. Tunia lengpa Solomon in Pakai henga chihna le hetna athumna thusim chomcha ingainau hichan chu ahitan. Thusim ngai jouse damsel cheh u hitin, thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.